Сәлем, достар! Бүгін бізде психологиялық тест. Оптикалық иллюзиялар сіз туралы көп нәрсе айта алады. Кейде суреттен бірінші не байқағаныңыз, сіздің қандай адам екеніңізді көрсетуі мүмкін. Сонымен, осы суреттен бірінші нені көрдіңіз? Егер бірінші үлкен бас сүйекті көрсеңіз, сіз батыл әрі табанды адамсыз. Қазір ауыр кезеңді бастан өткеріп жатырсыз, бірақ қиындықтарға қарамастан алға қарай жылжып келесіз. Сіз өзіңізге сенімді адамсыз. Кейде өзіңізден бірдеңені өзгерту керек деп ойлайсыз. Сіз қиындықтар мен өзгерістерден қорықпайсыз. Бірақ өзіңіздің жақсы қасиеттеріңізді пайдаланып үйреніңіз және қажет кезде өз-өзіңізбен жұмыс жасауды ұмытпаңыз. Сіздің батылдығыңыз өміріңіздегі қиын кезеңдерді өткеруге көмектеседі. Ал егер де суреттен бірінші қолын мойнына асып тұрған әйелді көрсеңіз, сіз шешім қабылдап үйренгіңіз келеді. Сіз өміріңізді өзгертетін шешім қабылдағыңыз келеді, бірақ тәуекел етуден қатты қорқасыз. Сіз өте сақ әрі тұйық адамсыз. Сіз өмірдің ағысымен жүзуді жөн көресіз. Сіз кез келген өзгерістерді қиын қабылдайсыз. Алайда әлемге ашылудан қорықпаңыз. Сол кезде мақсатыңызға оңай жетесіз. Бүгінгі тестіміз сіздерге ұнаған болса, видеомызға лайк басып, өз ойларыңызды видео астында қалдырыңыздар. Келесі кездескенше, достар!